ទទួលសិង្ហបុរីមានសំខាន់ធំហើយនេះលោកសំខាន់ជុំវិញប្រើសម្រាប់បាទគឺសម្រាប់បុរីនេះបើកិច្ចប្រជុំសំនិបាតអាស៊ីអាគ្នេយ៍លោកសំជឿបាទអរគុណច្រើនការបើកដំណើរការកិច្ចប្រជុំ នៃកាកបាកកហមអតចាន់កហមភូមិភាអាស៊ីអាគ្នេយ៍គឺលើកទី12បានចាប់ផ្ដើមដំណើរការហើយកាលពីព្រឹកម្សិលមិញក្រោមធិបតីសម្ដេចកតេព្រឹទ្ធបណ្ឌិតប៊ុនរនីហ៊ុនសែនប្រធានកាកបាកកហមកម្ពុជាហើយភិក្ខុកម្ពុជាគឺជាអ្នករៀបចំកិច្ចប្រជុំនេះក្នុងឆ្នាំនេះនៅក្នុងកាកបាកកិច្ចប្រជុំលើកទី12នៃសមាគមកាកបាកកហមអតចាន់កហម ហ៊ុមភីអាស៊ីអាគ្នេយ៍នេះសម្ដេចកតេព្រឹទ្ធបណ្ឌិតប៊ុនរនីហ៊ុនសែនបានស្នើឲ្យក្រុមការងារជំនាញទាំងអស់គឺពិភាក្សាដោយយកចិត្តទុកដាក់អំពីទី1គឺថាគួរពិនិត្យនិងយកចិត្តទុកដាក់ឲ្យបានសកម្មថែមទៀតដោយរិះរោចនៅយន្តការដើម្បីការងារស្ដារនិងទំនាក់ទំនងគ្រួសារពីព្រោះថានៅក្នុងឆ្នាំ2015នេះអាចនឹងមានការផ្លាស់ប្ដូរទីលំនៅរបស់ប្រជាជនកាន់តែច្រើនឡើងសស្វែងរកការងារធ្វើនៅក្នុងភូមិភាករបស់ សហគមន៍យើងមានន័យថាសហគមន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍នឹងឯងមានន័យផ្ដោតទៅលើការធ្វើចំណាកស្រុកដើម្បីស្វែងរកការងារធ្វើក្រៅពីនេះសម្ដេចបានជំរុញឲ្យកិច្ចប្រជុំបន្តយកចិត្តទុកដាក់នៅក្នុងចលនាការងារយុវជនការកបាកកហមនិងអ្នកស្ម័គ្រចិត្តឲ្យកាន់តែច្រើនថែមទៀតបាទហើយការងារគ្រប់គ្រងគ្រោះមហន្តរាយបានក្លាយទៅជាបច្ចុប្បន្នភាពដ៏មានសារៈសំខាន់បំផុត ទាំងនៅក្នុងតំបន់និងក្នុងពិភពលោកដូច្នេះសម្ដេចកតេព្រឹទ្ធបណ្ឌិតប៊ុនរនីហ៊ុនសែនបានទទូចឲ្យកិច្ចប្រជុំនឹងពិភាក្សាដោយយកកិច្ចការគ្រោះមហន្តរាយនេះទុកជាអតិភិបចំពោះមុខហើយនាំគ្នាជំរុញមជ្ឈមណ្ឌលគ្រប់គ្រងគ្រោះមហន្តរាយភូមិភាអាស៊ីអាគ្នេយ៍ឲ្យក្លាយទៅជាយន្តការមួយដ៏មានប្រសិទ្ធភាពនិងជាតួអង្គប្រតិបត្តិការដ៏សំខាន់របស់បាទ ហើយក្រៅពីនេះដែរគឺថាសម្ដេចបានស្នើឲ្យសមាគមជាតិកាកបាទកហមអន្តរជាតិកហមភូមិភាអាស៊ីអាគ្នេយ៍គូពិនិត្យរួមគ្នាលើការងារធ្វើកិច្ចសហប្រតិបត្តិការគៀកគូវិស័យឯកជនអង្គការនិងសប្បុរសជនជាតិអន្តរជាតិក្នុងស្មារតីបង្កើនហើយតម្លាភាពរញ្ញវត្ថុសម្រាប់ការងាររួមសធរួមមួយនៅក្នុងភូមិភាអាស៊ីអាគ្នេយ៍របស់យើងបាទ សម្ដេចនៅក្នុងពេលនោះគឺថាបានបដិញ្ញាចិត្តនៅក្នុងការធ្វើកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយនឹងដៃគូនៃបណ្ដាប្រទេសដទៃទៀតក្នុងនាមកាកបាទក្រហមអតិចារក្រហមហើយបដិញ្ញាចិត្តនៅក្នុងការជួយសង្គ្រោះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដោយមិនប្រកាន់និន្នាការនយោបាយអ្វីទេហើយនឹងស្វាស្វែងរកជំនួយសប្បុរសបន្ថែមទៀត ដើម្បីជ្រោមជ្រែងដែលក្នុងនាមជាជំនួយការដល់អាជ្ញាធរសាធារណៈឬក៏ជំនួយការដល់រដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងឱកាសនោះដែរយើងសង្កេតឃើញមានតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាលអញ្ជើញចូលរួមគឺឯកឧត្តមបញ្ញុរដ្ឋមន្ត្រីសុខអាននំណាងសម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏បានស្នើនៅចំណុចមួយចំនួនដែរដល់កិច្ចប្រជុំនេះជាពិសេសគឺការកបាកកហមកម្ពុជាតែម្ដងទី1គឺស្នើឲ្យការកបាកកហមកម្ពុជាបន្តពង្រឹងពង្រីកកម្លាំងយុវជននិងអ្នកស្ម័គ្រចិត្ត
miền sầm mặt tại cây chi và say ong cá khai thác ong cá phiệp bẩn đốt ở kỳ phơi đầm bay chui sừng cua và chi chôn nơi bề miền ở kỳ phơi cát lang cái pin đi đá cứ tha các bà con cam chi cu bẩn to đã xa ở ban nơi ai cái riêng chụp phiệp rồi bọc luôn được nông niêm chi sầm công chiết đại tây ca chạm bay nơi cả sầm rộp sầm ruộng pi ở nhà thô đại đấy cướp lùm đập thân nặng đầm bay thiên đi ao ra cam mà phim nuôi sầm thoa rồi bọc cả các bà con hôm cướp đầm đập đo xã cung tặng mũ đem đòn ban nơi khăn ông cam nô hờ à kẹt lê kha thì cá
nơi giả hạp quán ông trả chiếc nơi giả mạc cung các bạc ở hôm nâng át thật chân cả hôm lúc LHRC bà bị bà an ấy chung lúc ban công trô nâng cao sổ sáu trong phù hợp các bạc hôn ở bọc Campuchia đã bán thư cái ca nghĩa thì mùi cứ bán đó cô đau ở bọc các bạc hôn ông trả chiếc thì bí cứ thà mình miên ca rửa áo trong phù bà chiếc bà rõ đại rộng cổ đã miên nâng đi ca nâng dụ bài xem xế hồi thư cái ca nghĩa bán đó ti đồng bọn chẳng ai chẳng ai nâng miên đồng là phiếp bà xuất tập hiệp lúc ban bệnh dạ tha sở ma cung chiết các bạc hôm áp tử chăn cả hôm phung phía à gì à khá nê nâng cầm phung tìm riêp cho mà hai xoan lịch bát rồi bỏ sở hạ bọn ông trả chiết nâng xoan lịch sật ông trả chiết các bạc hôm áp tử chăn cả hôm nơi dì công dưới này không khai thân nụ khẳng mục nâng hỏi miên rốt tháp bị bán mộc bì chết bì rôi bật tê nâng cho ruông chìa mùi nâng xoan lịch bát nâng từng ở khnề nơi khăn ông cách vị phi sa ní ní đảm bay ai gặp phi khnề đại chánh nơi dịch đây xem ra đây ông phi dịch cam khiêm một ruột thò ruộng khnề đại khăn ông nông miên chỉ ăn cù cà cứ cà cắt bằng thoi hà ní phơi nơi cù hoàn tả ái chấm bắp cù cồn cù hoàn tả ái cà túp cắt ông phơi hàng xá số bát tập phi ở bọn này xem mọi chuyện nâng bốc lực hà ní phơi nơi tam ti chun ở bát nâng bằng rai bằng ruột ác sát thiết tham phi phong và rừng và bàm rùa cá xiết đi xâm đại cái tệ bất thập đất bộ rừng hôn sáng cả phim sớm anh có lực lãng bánh hà nâng đai để phí phục lưu bạch bán cầm phung thầy chụp bị bắt rừng và bàm rùa cá xa thiệt hỏi kịch bởi chung đi nâng bởi tư mùi tháng ngày đi thaym tiết chỉ trong cái đó cứ nâng chênh dịch đây thay cả ruộng mùi thả ta nâng miên cụ đại bẹp ná hỏi nâng miên ở quay chùm nói khăn chùm nói sao ở quay khá thaym tiệp hồng xâm rạp trong năm cái đó kịch bởi chung đi nâng về tư bởi tư ấn đô này dì chi mà chạp tiệt riêng trong tầm nà cả vinh mặt đỏ bạc bạn ở khuôn trung tư sinh chôn chỉ tí cực rộp an tự lọc tự can khai xin bệnh ấn đô quỳnh ngày em bí cả thua cầu tự cam to vá bí xâm nạc krom kru bóng riêng nơi khăn xa lá vệt chơi lấy bạn đọc mẹ ra khai xin bệnh bạn bật tâm sẽ kể đi ca ở đâng bật thay em bí lô khuất xa lúc bạn đang thay đồng nàng kru bóng riêng đàn nôm khía thua cầu tự cam bạn đang thay chê lúc kru chiên xôn đà khang lúc kru nẹ kru chọn ở phạm đô trên bí xa lá cứ thua miên tụm nói chỉ rưu rưu cho mỗi cụ ai tiết ai tiết màn tay bà nô bộ cơ rụp ni bàn bà bịa bà mát mơ nghe đo cụ mỗi điện đợt tây đợt tây là miên với chân nạc trên khuôn bà nhạc mạnh chê và chị bà xe nó cứ lục cụ chiên xôn thua thua từ đồn cam lục cụ mà nè hỏi thoát bằng hoa khăn Facebook tiền hãy bà phô bàn to thà tục vấn đi thua ai áp áo kê tình chua lục cụ tu tư nơi khăn xa lạc đọc mẹ gà màn tay bà nô thưa anh nam chị bao sơ lên tục chết kru nơi sờ lá đọc mẹ ra hãy clap bàn tươi côn ao từ riêng nơi sờ lại cái chuẩn vịnh đối chơi là mấy sờ một mọt sờ lá khẳng lứ đại chiên sờ lá cùng ru nơi không khai sinh riêng lang vinh cứ miên tại plap đô lục kru chiên xôn đại pra mục đại bỏng riêng mục vị chia phía xa khmer ní trên phía sờ lá mùa nơi tầm mong tư bàn hải cầu được cam mình cho bỏng riêng bỏ kru vị chia lại đọc mẹ ra ní cứ nâng bỏ plap tư dạ pel bay tháng ấy cứ chập tăng pi tháng ấy mà sờ mấy nhiều hốt đó tháng ấy thì mà pay bầm pi ngày sai hay bà sân thì không biết được nó sai thế nào hay lục cù chiên xôn lục ban thay tập lọp prap này sa bồ miền tha lục mình bắt đăng ti luôn kho rừng ấy nút có quạt ở đằng này thì vô cả lo máu lục tay tay ban thủ tu ban sai pin dù sờ lá nâng cửa xuống ập rung tha chỉ cù lõ riêng rồi nam toàn tay bên đi kỳ tha rụp lục chỉ nè thưa khôi kiến trước sờ lá từ mình bà thầy bẹp phong tận bảy hai đi đại lục ông sẽ đi về thiên mình ti ập rung khai sim riêng lục ban lực lang tha rồi mà bên nâng khang bản tí bàn phải chung buôn lương rụi mà hai đè đàm bày xoay như rốt đồng nọc sài hai lục bàn sân hà tư ai lục cư nẹ cư bỏ điên tầng ơ nô rong chăm đồng nọc sài bị thân hạ khai sân đòi trừ ca tiên về liên bật thêm xâm rạp ca sài chiều rừng nâng hai lục ảnh hàng thà ní chì rương thùm nọc bộ cô tê bọn tay bàn tiên châu từ khăn ông ca cư bỏ sà là hai lục có xâm lông bù giang tử tu ai cư bỏ điên tầng ơ nó cứ kết cú bị phò bởi giói sơ chế thống môn xâm rạch chất thua cầu được cằn Cũng là này xong anh nhạc bằng to rương mùi tiết cư vẹp bọn thần nâng ca bọc cú nơi bọn tức xác chú nọc bọn bọn bởi chìa bọt trong luôn pram rồi bài sắp pram khu xa nơi khu nông khách cầm bụng cho nàng và cơm hôn cô ca của lá bàn riêng trong bị thi bọc cú bọn tức xác chú nọc bọn bọn bởi chìa bọt đám bây chìa đầm rơi ca chăm bách khu nông chìa viết bọt chăm thang ngay hãy chìa viên bán nơi rô kiếp chìa thị tàng lai tàng phuông để nó bằng miền trầm ngự đồng cát hay khát thả bị ca khát bê bê lìa nông nụ đai à kẹt này dụ cồm hôn cô ca của la bản lực lãng thả cả từ tu tiên nâng ca bà bà thực xác bất chí miễn xác xâm khăn trăm bạch bóng phót xâm rạp sốc của phiếp và chế bà rót đại ruộng nơi tam xã cung hỏi ca cây lùm o cô nông phiếp tức nơi
ទឹកដែលយើងលាងកចំពោះអង្គរដែលស្អាតហ្នឹងយើងអាចយកទៅលាងបន្លែទឹកលាងបន្លែតាមបន្លែមរយៈខ្លីបានន័យថា3-4នាទីអញ្ចឹងទៅវាសមសំចៃទឹកផងវាជួយបន្សាបសារធាតុគីមីក្នុងបន្លែផងពីព្រោះអាទឹកអង្ករវាមានវីតាមីន B ស្បាក់ណាបាទយើងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតសម្រាប់មិនសិនវាក្រោយភ្ជាប់ទូរស័ព្ទទៅផ្នែកងាររីកានៅតាមបណ្ដាខេត្តមួយចំនួនទៀតបាទ